Diwrnod rhyngwladol y merched. Fe gafodd Merched o Wawr gwmni 3 merch yn ystod y dydd arbennig hwn, drwy gyfrwng Zoom. Diolch i Sarah Hughes, Megan Angharad Hunter ac i Bethan Richards am ei cwmni. 3 sgwrs wahanol, ddifyr ac yn ysbrydoliaeth. Hanesydd pensaernïol ydy Sarah Hughes. Mae hi wedi gweithio mewn amgueddfeydd ac yn y sector treftadaeth fel curadur, ymgynghorydd a darlledwr. Efallech chi ei gweld yn y gyfres Walien Siarad y Llynedd ar S4C. Mae Sarah yn un o sylfaenwyr amgueddfa yn Llundain, yr East End Women's Museum, sy'n gobeithio agor y flwyddyn nesaf yn Barking. Maen nhw wedi bod yn cynnal nifer o arddangosfeydd eisoes yn y ddinas ac ar y we. Bwriad yr amgueddfa ydy cofnodi a rhannu hanes coll merched mewn cymunedau fel Dwyrain Llundain. Bu Megan Angharad Hunter yn trafod ei nofel Tu ôl i'r awyr. Dyma nofel gynta'r awdures ifanc yma, ac fe gafwyd sesiwn o gwestiwn ag ateb i ddod i adnabod Megan a chynnwys y nofel. Gwyddom fod problemau iechyd meddwl yn yr ifanc yn fater argyfyngus ar hyn o bryd, a gallwn gydymdeimlo os nad yw'n ieithu gyda'r 2 brif gymeriad, deian ac anest. Daw cyfeillgarwch y 2 yn gefn i'w gilydd, a'r cyfan mewn iaith gyfoes fyw, sy'n adlewyrchiad o fyd y bobl ifanc. Rhaid i glist rhywun hun gyfarwyddo â hyn. Mae nofel i gynulleidfa ifanc yr honir yw hi, ac mae yna gyfeiriadau ynddi sydd ddim yn rhan o fywyd rhywun hun, ond mae hi dal yn berthnasol iawn i ni gyd. Mae cymhlethdodau byw a'r ffaith bod y 2 mor trist ac mor fregus yn golygu na allwn ond teimlo dros deian ac anest, a phoeni dros y rhai sy'n dioddef. Ac mae hon yn nofel gampus sy'n aros yn y cof. Un o Sir Ddimbych bellach yn byw yn Sir Gaerfyrddin ydy Bethan Richards. Wedi colli ei gwaith 2 blynedd yn ôl, fe newidiodd ei gyrfa a bellach yn ysgibraig simneiau proffesiynol ers 2 flynedd a hanner. Eglurodd yn ystod y sgwrs mae bach iawn o ferched sy'n ymgymryd â'r gwaith yma. Bethan ydy'r unig Gymraes o rhyw 50 ar draws y Deyrnas Unedig, ac un o 8 yn unig sydd ar cymwyster NVQ, sgiliau simneiau a dyladwaith. Bu'n egluro'r amrywiaeth a geir mewn gwaith glanhau simneiau, o lanhau llosgwyr coed i lefydd tân agored, ac o'r reibyrn neu aga i foeleri diwydiannol. Roedd yn agoriad llygad ac yn wers i bawb sydd â pha ddull bynnag o wresogi'ch cartref, ei bod hi'n hanfodol cael ei archwilio'n gyson. Felly hefyd glanhau'r simneiau yn flynyddol ac yn amlach os ydych chi'n ei ddefnyddio'n gyson. Roedd hefyd yn ein hatgoffa bod hi'n hanfodol bod larwm carbon monocsid o fewn 2 metr i bob offer gwresogi yn y cartref. Diolch am sgyrsiau difyr a gwahanol iawn gan y 2.